Halleluiah. Tunin Topa hoihnate hangin ah mate, khuahunte sia zongin ah, i kim i pam ah siatna tuamtuam om phial zongin ah, i lungsim sungah om mate, Topa Jesu hong suahnate a thakin ah eite in ah tunin ah kum khat ah khat vei mate i zat ahi. Hih bangin ah Topa Jesu hong suahna hunte, eite in ah mihingte upmawhna tawh mate, ama hong suah ni ci-a i bawlnate pen tunin ah a thakin ah i lungsim ah suaksak kik in ah, nang le kei in ah a kikhak thei lo na lungsim ah i Topa mun na pia inla, amah tawh tunin ah hun zang khawm ni cih tunin ah tha la khawm ni. Keima sungah hong om in cih tawh Topa min phat khawm ni maw. Jesu in van ah tokhom nusia a, mi a ding leitung hong pai zo. A hong puak dingin Bethlehem khua sungah a hong suahna dingin om lo. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna a om. Keima lungsim sungah hong om in. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om hi. Jesu in a hong kumsuk laitakin, vantung mite'n pengkul tum hi. Hih hang gina lo bek tawh hong suak a, leitung hong kiniamsak ta hi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna a om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om hi. Ngia in zong kua nei a, vasa in zong singdawn a bu a nei uh hi. Hih hang Galilee gam Jesu om lai, a lupna leitung bek ahi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna a om hi. Aw Jesu, ka lungsim bawk hong om in, nang a ding mun kong pia uh hi. Nang a ding mun om lai hi. Hong om sa in, nang a ding omna a om hi. Jesu in zawhna tawh hong paisuk ciang, Jesu zawhna tawh hong paisuk ciang, pengkul aw tawh hong pai ding hi. Aman a aw tawh keima hong sam ding, ka kiangah om in hong ci hi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna a om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om. Jesu in zawhna tawh hong paisuk ciang, Jesu in zawhna tawh hong paisuk ciang, pengkul aw tawh hong pai ding hi. Aman a aw tawh keima hong sam ding, ka kiangah om in hong i lungsim sung mate i Topa ding mun a pia thei ciat ding ah i biak Pasian a mimal kim khat ciat thupha pia suk ta hen. Vekpi in ah ken tuni khempeuh Topa in ompih nadingin ah i hun zatnate, Kha Siangtho nasepna in ah mate eite hong tuam a, i thugenna i hun zatnate in ah mite lungsim lawng in ah mate, mite i lungsim ah Jesu a tengsak ding ah Kha Siangtho nasep nading ah eite in ah khatvei ki-apna nei ding hi hang. Itna sangpen tawh kote nuntakna hong cung kem van a mangkung biak Topa, nangman tunin Topa mawh nei na tate hong it in ah, tunin Topa it ta khet lo hi mah ta leng nangman tunin hong itnate hangin ah na tapa neihsun Topa ka Topa Jesu Khrist tunin ah kote hong tankhia ding Topa leitungah hong suahna thute Topa, mi khempeuh a theihna ding Topa kote sungah nangmah in mun nong lak nin Topa tunin a thakin ah nangmah kiang kong ki-ap uh hi. Tunin Topa nangmah min tawh biakpiaknate zong nangman hong kithuahpih la, hih sungah Topa hong nawngkaisak thei Satan nasepna ahi zongin Topa dawi gilo tuamtuam, kim le pam thusia lasiate om het loin Topa nangman ah tunin ah ka hun zatnate khempeuh na Kha Siangtho nong ompih ding le nangma deihna bang nong gualzawhpih ding utin sihna pan a hong tankhia ka Topa Jesu Khrist khat bek min suangin nangma mainawt thakin kong ki-ap uh hi van a mangkung biak Topa Pasian aw. Amen. Hun om lai khempeuh tu-in ah chairman-te hun a pi hi ni. Halleluiah. Lungdam hang ei pawlpi mite, tuni-in ah leitung mun tuamtuam ah natnate khangin ah, a diakdiak Malaysia zong tuni ciang dong mahmah de natnate kiam lo-in ah om in ah, COVID-19 tawh kisai-in ah zatuite pawlkhat kihawm khin hi mah ta se leh, COVID-19 cih ciang COVID a nungah COVID-20 a ci zom in ah hih VUI 2020 12 cih khat maw, a thak COVID-19 sangin ah a 70% bang a manlang zaw natna khat hong pawh thak kik cih dan. Leitung thu sia tuamtuamte lakah eite in ah tuni-in ah Facebook tungtawnin ah Jesu suah lungdamna dawnnate a thakin nei thei kik ahih manin ah nakpitakin lungdam hang. Pasian min phat masa hang. Tu-in ah a masa in ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh pawlpi mite in ah tuni tak ah i Facebook live pen den ciangin ah la siamten la hong sa ding a, siate in ah thu hong gen ding ahih manin ah hun tampi om lai ahih manin ah pawlpi mite in ah hih i Facebook live pen hong na share sak un ci-in ah a masa in ah hong gen nuam ing. Na share na tungtawnin ah Pasian na sem hi ci-in ah Pasian hoihna nang tungtawnin ah mi khat a tawm penpen maw, a kipanin ah mi 10 mi 100 dongah Pasian in na sem thei hi. A share ding pen nangmah na hi a, na sem ding pen Kha Siangtho hi. Amen. Tua in ah a masa penin ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Koi ah kimu thei hiam cih leh Lungdamna Luka a lian 2 a neu 14 ah, van a sang berna ah a om Pasian minthang henla, ama pahtak leitung mite tungah nopna om ta hen a ci uh hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawnin ah i biak Pasian in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. I hun zat dan ding tawmkhat hong zasak ning. Den ciangin ah Sawlu Singno in ah la hoih mahmah hong sa ding a, tua khit zawh ciangin ah Kimpu le Ngaihpi in ah duet hong sa ding hi. Tua khit zawh ciangin ah la mah i samsuak ding a, Liannu in ah Sawlu hong sa ding in ah, tua khit ciangin ah Sia Daniel in ah Christmas lungdamna thu hopna maw, aman tawmcik khat hong nei ding hi. Tua teng tawh i hun, aman hun zawh lungdam kohna hong nei suak ding a, tua bangin ah i hunte paito ding hi hang. Tua ahih manin ah tu-in ah music tum dingte le lasa ding Singno a sam hi pah ni. Thawnsin ချစ်တဲ့ ခရစ်တော်ဆီ bibe cih tawh Christmas la khat sa ning. ဆုံးရနံတွေ ကြိုက်တဲ့ ပန်းပွင့်စုံလိုက်တဲ့ နေပေါ်များနဲ့ လာပါတယ်။ ဒီဇင်ဘာ အေးမြက သုံးချ နွေဓာတ်တွေ ကုန်ခန်း အိမ်ကို ကျွန်တော်တန်တန်လွတ်လိုက်တာ။ နွေးထွေးစွာ ပျော်ပါ အမေ့မေတ္တာ ခံစားလာပါခဲ့တဲ့ ဘဝတွေပဲ ပြန်လိုချင်မိတယ်။ ကုန်လုံးသာ ငါကြား ကို တန်လာ စံတဝါနဲ့ ငါဘဝနဲ့ အိမ်ကို ကြားခဲ့တဲ့ နွေးထွေးတဲ့ငါ့မျက်ရည် ဒါတွေကို ဘယ်သူသိနိုင်မလဲ။ နွေးထွေးတဲ့ နှစ်သိမ့် အဘိစကားနဲ့ ပြောတတ်တယ် တွေ့တော်ရှိပြီ။ နွေးထွေးစွာ ပျော်ပါ အမေ့မေတ္တာ ခံစားတဲ့ ဘဝတွေပဲ ပြန်လိုချင်မိတယ်။ ကုန်လုံးသာ ငါကြား ငါအတွက်ကို တန်လာ စံတဝါနဲ့ ငါဘဝရဲ့ အိမ်ကို ကျွန်တော်တန်တန်လွတ်လိုက်တာ။ ဆုံးတဲ့ ကြားခဲ့တဲ့ နွေးထွေးတဲ့ ငါ့မျက်ရည် ဒါတွေကို ဘယ်သူသိနိုင်မလဲ။ နွေးထွေးတဲ့ နှစ်သိမ့်မယ် အဘိစကားနဲ့ ပြောတတ်တယ် အထောက်အပံ့ဖြစ်တဲ့ ခရစ်တော်ရှိတယ်။ ဆုံးတဲ့များနဲ့ ကြားခဲ့တဲ့ နွေးထွေးတဲ့ ငါ့မျက်ရည် ဒါတွေကို ဘယ်သူမြင်နိုင်ဦးမလဲ။ နွေးထွေးတဲ့ နှစ်သိမ့်မယ် အဘိစကားနဲ့ ပြောတတ်တယ် အထောက်အပံ့ဖြစ်တဲ့ ခရစ်တော်ရှိပြီပဲ။ အထောက်အပံ့ဖြစ်တဲ့ ခရစ်တော်ရှိပြီပဲ။ Okay, Merry Christmas ci-in ah khatvei hih teng lai mun panin ah nusiat kik nuam ngei guai. Nungkum in ah, hih bang hun in ah mate, hih bang hun lian laitak in ah, nai 10 le nai 1 le minute 10 lian laitak mah in ah Pasian min phat in ah, kei le ngaihpi in ah Topa min phatna Christmas late sa thei in ah, tuni in zong gelkholh hi lo napi in ah Topa lemsa hi dih ven. Hih bangin ah ama min phat khawm thei ding mate, kum sim nai zongin ah hih bang hun hong ngahsak Topa in ah minthanna le vangliatna le seban nei tawntung ta hen. Kong sak ding uh la pen Zan Siangtho cih tawh Topa min phatna nei nung. Bethlehem ah tung dong in. Kumpite kumpi hong tanpa hong piang e, lungkham buaina khempeuh pan hong hon ding. Amah bia ni, vanmi lasakna. Hosanna, siangtho Honpa Jesu hong suak. Hosanna, siangtho, Hosanna, Hosanna, siangtho. Itna khahkhia i Topa'n hong vaikhak hi, hong gupkhiatna thu tangko zel ding hi. A kidim lungnop khamuanna hong puak a, amah hangin suahtakna i ngah ta. Leimi khempeuh in pahtawi hen a min siangtho, ni thupipi lungdam ni hong tung ta. Amah bia ni, vanmi lasakna. Hosanna, siangtho Honpa Jesu hong suak. Hosanna, siangtho, Hosanna, Hosanna, siangtho. Hosanna, siangtho. Hosanna, siangtho. Topa na thupha pia suk ta hen. Lentual a khia aw cih tawh phatna nei ning e. kal khat sung lam bang pak ni, nunnuam ni tuang hong tung ta. Pak bang tawh i nunnuam zai la sa ni. Na sial za tam len tua lah khia aw. Sianin ni bang hong awi hen aw, nunnuam zai la sa ni. Om lai veite tui bang siang hen la, lai bang i ngak la, nunnuam ni tuang hong tung ta. Na lungsim van kite tua la khia aw. Nunnuam ni mah bang am ve ni e. En lawm ei maw lawm i nunna tom kal khat sung lam bang pak ni, nunnuam ni tuang hong tung ta. Pak bang tawh i nunnuam zai la sa ni. Na sial za tam len tua lah khia aw. Na sial za tam len tua lah khia aw. Hun hoih, hun pha, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni-in ah biakinn ah hong kikhawm thei khangno tawmnote le online ah hong en Pasian tate khempeuh a masa penpen in ah Merry Christmas ci-in ah hong nohset masa ing. Merry Christmas. Christmas i cih pen en Christmas a kizang ziauziau in, ahi hangin ah i neu lai-a i zat pen lungdam bawl lai ve mate. Lungdam bawl hi in ah, lungdam bawl bangci hong piangkhia hiam cih leh, Khup Topa in ci ve. Khup Topa in ah Zomite dong in ah bangci hiam cih leh, no Zomite in ah na lungdam mahmah uh ciangin ah, sa khawng go a, vok khawng, bawng khawng go a mate, na lungdam mahmah uh ciang bangci na hi ua leh a ci ciangin ah, ko tua pen lungdam bawl ci, ci-in ah, lungdamna bawl ci maw, lungdam bawl ci ung a ci teh, tua tak pan ah Christmas pen amah in ah lungdam bawl ci-a na na ciaptehsak ahi ve maw. Tua hi in ah i neu lai panin ah Christmas tun i zatzat hang ah i neu lai-ah lungdam bawl mah kici ve mate. Lungdam bawl ci-in ah hun nuam tak i neu lai panin ah i ngaklah mahmah kum sim a i neih hunte cidam takin ah kitung kik a, tukum 2020 bang pen lungdam bawl i kantan nading lungkham bawlna tampi tak, lungkhamna tampi tak om. Pawlkhatte bang na tawh kidim ding hi mah leh tuate khempeuh Topa in hong zawhpih in ah tuni-in ah dam kibawl thei ahih manin ah tuni-in ah Topa min phat hi. Lungdam bawl khuahun pen lai panin ah i ngaklah mahmah hi a, i Zogam bek ah ci leng zong i nu i pate in ah vaimim, bangla, buhte ahi zongin ah kila in ah i lak khit dih sal sungah i koih khit mate. Ciangin ah lungdam bawl pen hong tung se mate, nak nop mahmah. A tua bek lo, a singkungte nangawn in thei a hiam ci, lungdam bawl le phuitong mah pen hong kituak sensen se ve maw. Lungdam bawl hun laitakin ah phuitong hong pak in ah i khuate en leng, gam sungte en leng pen phuitong zia in ah mun tuamtuam mun kim ah pen etlawm mahmah hi. lawm mahmah in ah, i khua, khuaneu tate ahi zongin ah, khuapite ahi zongin ah, phuitong in ah hong zem in ah lungdam bawl pen etlawmsak mahmah hi. Tua ahih manin ah hih lungdam bawl pen i Zomite in ah i taisan theih loh nam khat hi a, ei Seventh Day Adventist te nangawn in ah mate, pawlkhat in ah bawl loh ding hi a ci om mate, pawlkhat in ah hi lo hi. Hih hun pen Pasian min phatna le gospel mate, Pasian thu tangko nading in ah zang ding hi hang ci-in ah tua bangin ah i kiselsel hun zong hi maw. Ahi hangin ah tuni in ah a zangte zong khial in ah um keng in ah, a zang lote zong mate khial kei in ah um hi. Tuni in ah lungdam bawl ahih mah bangin ah lungdamna thu gen ding hi hang. Lai Siangtho kong teel in ah bang hiam cih leh, Mate a lian 1 a neu 23. Mate a lian 1 a neu 23. Nungak khat gai in tapa khat nei ding a, a min dingin Immanuel kiphuak ding hi, ci hi. Immanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihna ahi hi. Immanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihna hi. Mangmuhna a lian 21 a neu 3 le 4-na sim ni. Mangmuhna a lian 21 a neu 3 le 4-na. Tokhom panin nakpi takin awging khat ka za a, tu-in Pasian omna inn pen mite tawh omkhawm ta hi. Pasian in amaute ompih ding a, amaute pen a mite hi ding uh hi. Pasian mahmah amaute tawh omkhawm ding a, amah pen amaute Pasian hi ding hi. Amaute mit panin khitui khempeuh nulsak ding hi. Thuluisate maimang khinta ahih manin sihna, dahna le nasa a kahna cihte om nawn lo ding hi. I Lai Siangtho simna Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah khat sim lai ni maw. Tua in ah Philippi a lian 2 a neu, Philippi a lian 2 a neu 5 panin ah, a neu 5 panin ah. Guai, lungdam bawl pen tampi takin ah i lungsim ah i neih pen December 25 khawng peuh a kinei ahi ve maw. Tua sangin ah a tha a sau zaw thamin ah tuni in ah lungdam bawl pen eite in ah phawk ding hi hang. Jesu suahna bang dingah hong suak ahi hiam? Mate, Jesu i nuntakna tawh eite in ah tuni in ah a thakin ah sut ding hi hang. Kei le, Jesu i pianzia, lungdam bawl ci-a Jesu Khrist hong suahna, mate, Jesu i teelna hong suahna a hangte en pak ding hi. Jesu Khrist in Pasian zia nei napi-in Pasian tawh a kizakim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi. Amah kiniamkhiat tawmzaw a nasem lim hong puazaw hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mahin a hong sun hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah a hong sun hi. I Lai Siangtho simna Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Halleluiah, vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Tuni in ah Topa Pasian, kum 2020 ni tawp lamte tungin ah Topa Pasian, lungdam bawl kum dangah ka zat hunte Topa Pasian aw, cidamin ah hong tungsak ka Pasian na min kong phat hi. Tukum sungin ah Topa ka tuah thu tampi, haksatnate zong nei hi ung Topa, lungkhamnate tampi om a, himahleh nangman hong taisan lo in ah Topa nong ompihna tungtawnin ah kum mong dong Topa Pasian nangman nong ompih a, lungdamna hun nuam tak mai Topa nangman nong zatpih manin ah a thakin ah lungdam thu hong ko ung. Tuni in ah Topa Pasian, nangma i nong suahna a ni hi lo in ah Topa Pasian nong suahna thu a laigil Topa Pasian gen ding hi ung. Na Kha Siangtho in ompih in, a za ngai na tanote telsiam le Topa nangma sunga zungthuk kha a Topa Pasian aw, nangma i thuthukte Topa muhna a zaizawk theih nangin ah na tanote khat ciat thupha nong piak nang Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Khai le, lungdam bawl. Lungdam bawl pen leitung mite i tel ahi a le pen December 25 ni hi mate. Leitung mi ci ni, Khristian te in ah lungdam bawl ci in ah eite biakinn a pai hi ve maw. Khat veivei ciangin ah an ne khawm in ah tua teng tawh om in ah, a tua teng bek zong pen Pasian min thangsak kei ni, zong kici kha thei ve maw, ka cih teh. A ni zong man lo hi, tua ci hi i cih laitakin ah ute naute, i theih loh kalin Muslim, Hindu biakna dangte in zong pen Christmas party na na nei hi maw. Christmas ci-in ah lungdam bawl pen amau na nak bawl lua, party a na na bawl, zu le sa tawh, nopsakna tawh maw, leitung nopsakna tuamtuam tawh na na bawl ta uh ahi ve maw. Tua manin ah hih lungdam bawl mate in ah leitung mun khempeuh pen a zel hi ta a, tua lungdam bawl a zang mi tampi lakah nang le kei in ah midangte zat bangin ah gualnopna le ei taksa nopsakna i metna in ah i zang kha hiam cih a thakin ah lungngai ding hi hang. Tuni-in ah hih lungdam bawl pen ka gen nop in ah bang om hiam cih leh, ni 25 bek hi lo in ah lungdam bawl i mate a hun sung pen tuni-in ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh, kum 33 le a lang ahi ve, ka lungdam bawl gen ding pen maw. Bang hiam cih leh Jesu hong suah panin ah a sih tua khempeuh pen lungdam bawl hi mawk hi, ute naute. A telsiam le Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Sawtsa kha ni teh, leitung kum 6000 val a om khin lakah tua kum 33 le a lang sung, tua a ngak nadingin ah Adam te ahi zongin ah, Abraham te ahi zongin ah, Moses te ahi zongin ah, tua ma a khempeuhte in ah ngaklah takin ah amaute in ah tua lungdam bawl ding pen na na ngak hi. Jesu suah ding pen ngaklah lua, Jesu singlamteh a a sih ding pen ngaklah lua hi maw. Ellen G. White bang ci, Adam le Eva mawhna sunga a puk ciangin ah Pasian in ah bang, numeinu kiangah bang ci hiam cih leh, na suan na khak in ah hih gulpi i lu tuancil ding hi ci ve maw. Gulpi in ah numeinu i khetul sunim ding a, mawhna sungah puksak ding a, hi mah leh numei i suan le khak in ah gulpi lu tuancil ding hi a cih pen gupkhiatna. Jesu in ah hun khat ciang hong pai ding a, leitung mite gumkhia ding in ah hong piang ding a, tua khit ciangin ah singlamteh tungah si in ah gupkhiatna nasepna hong sem ding hi a cihna hi ve. Tua pen Adam in zong tel lua. Hun khat ciang a cih pen Adam in na ngaklah lua e maw. Na ngaklah lua. Adam ta masa pen kua leh? Kain mate. Kain a suah ciangin a ci, Adam le Eva te in ah, hih pen Messiah hi ding hi. Thu khat hi leh Jesu hi ding hi ci-a na na um pah zaw lai uh ahi ve maw. Na na lam en uh. Ahi hangin ah Jesu na hi nai lo. Tua khit ciangin ah kua, Abel hong suak mate, amau tengah thu tampi om. Tua khit ciangin ah tangthu kizom suksuk, Noah te zongin ah, tua khit ciangin ah Abraham te in ah Jesu suah ding pen amaute in ah gal et in ah, amaute in ah ngaklah takin na na ngak. Mosi hun ah zong hong suak nai lo lai. Mosi zawh kum 2000 ciangin ah Jesu hong suak pan ahi ve. Tua hi teh lungdam bawl i cih pen a nak lungdam huai khia lua hi ei mate, ute naute. Leitung mite bek a lungdam hi lo in ah vantung mite nangawn lungdam hi ei mate. Tuucingte ngaihsun le ve ua. Tuucingte in ah bangci, Messiah hong pai ta ding cih prophet te in ah a gen pen cikte hong pai diam ci-a lunggulh takah a ngak laitak vua, vantung mite in ah bangci, vantunga a deih mite khempeuh mate, vantunga Pasian minthang henla, leitungah a deih mite khempeuh tungah nopna om ta hen ci-in ah awng ziahziah in ah amaute in ah tuucingte mai-ah hong kilak hi mate. Tua zah a a lungdam huai thu hi a, tua khit ciangin ah Bethlehem khua sungah pai in ah va en in ah biakpiakna va nei uh a, tua tuucingte pen Judahte ve maw, Judahte. Messiah a lunggulhte hi. Messiah nangawn a thei lo i Pasian pen maw, Judahte a bek hi lo, amah a phawkte a bek hi lo in ah, amah a phawk lo thuman a zong, Pasian a man a zongte a dinga zong Pasian ahi hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh, tuate a dingin ah, Pasian man a zongte a dingin ah a lamdang aksipi musak a, tua a lamdang aksipi panin ah, nisuahna panin ah mipil thumte ci mai ni mate, tuate in ah tua mu in ah, hih pen hong suak ding kumpi ciaptehna hi cih pen tel lua ahih manin ah tua hong zui, hong zui in ah Jerusalem tungah tawm hong ding in ah, Jerusalem ah lut, tuate a et kik uh teh, pai lai teh Bethlehem khua tungah hong ding ahi ve mate. Tua tak panin ah Bethlehem ah maw, Jesu pen amaute in ah na va bia uh hi ci ve maw. Va bia in ah tua bangin ah letsong a tuamtuam pia hi. Tua in ah bang om hiam cih leh, Jesu zong a thei lo, Maw, Jesu a na thei nai lo Gentile mite nangawn i Pasian hi. I Pasian pen mi khempeuhte adingin ah, a lunggulhte adingin ah sap thei a, Jesu hong suahna pen Judah mite ading bek hi lo in ah, Gentile mi, mi khempeuh adingin ah amah hong suak hi cih tuni-in ah a thakin ah a telsiam dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le, Jesu hong suahna ah, dena i gen bang hiam cih leh, nungak khat gai-in tapa khat hong nei ding a, a min dingin Emmanuel kiphuak ding hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Ute naute, Adam le Eva mawhna a pana a puk khit ciangin ah Pasian in ah amau kikal ah mawhna in liah ta ahih manin ah Eden huan panin ah hawlkhia hi. Direct takin ah kikholhnate zongin ah hong om thei nawn lo in ah, Pasian i siangthona le Adam le Eva le a suan le khakte i mawhna, tua in ah kitan lo lua ahih manin ah amaute maitang a face to face in ah kiho theihna om nawn lo. Pasian in ah tuate hun in ah, OT hun sungin ah kamsangte zang ahi ve mate. Kamsangte zang in ah, ka mite tua ci-in, tua ci-in ci-in ah amaute sungah thu pia in ah tua tawh na na makaih. Pasian pen muh ding cih thadah, muh ding pen nak kihtak lua uh e maw? Nak kihtak lua uh. Bangci kihta uh? Pasian pen i muh a leh ei pen si ding hi hang a kici ahi ve maw? Tuate a, Isaiah in ah Topa hong mu nuam sing ci, tua leh hong mu le ci-in ah, mate. Tua takah na mai na na hup inla ci-in ah, Pasian pen a kantan laitak pen ensak ahi ve. A nunglam panah a puan tualpi tawm a mong bek mu in ah, Topa mu ing ci-in ah nuam mahmah hi maw. Pasian tawh maitang kituah a, Adam le Eva te a mawh ma bangin ah om theihna pen tua hun ciangin ah kuaman nei nawn lo a. Himah leh dena gupkhiatna Pasian i kamciamna tungtawnin ah Jesu a bawlpa, a bawlpa pen a bawlte bangin ah hong kibawl a, mate. Creator pen creature te bangin ah hong kinei in ah, tua tak panin ah maitang kimu in ah, Jesu ahi mi a lawn theih, a muh theih, Pasian za a za ahi, mihing za a za ahi, tua hong pai. Tua pen hi tuni-in ah i hamphatna i cih pen mate. Tanglai-a pu le pate in ah ngaklah taka a na et uh, eite in ah tua i mu thei a, tua thu pen kicing takin ah i tel a, Jesu thu hi taka a record zihziah teng pen tuma thuciam lui-a ten thei lo hi maw. Messiah hong pai ding in ah eite hong gumkhia ding hi, tua ci ding hi cih ciang, ding hi, ding hi ci-in ah a tisei-a hi lo maw, a pawi-a bek a thei. Ahi hangin ah eite in ah a tisei-a Jesu i sepna teng tawh maw, a kicing takin ah i theihna pen nang le kei i hamphatna hi a, a hamphat diak pen Jesu hun laitaka a nungzui a, a va lawng khate zong hampha zaw lai hi mate. Amaute in ah Pasian eite lakah hong om hi, Emmanuel, Pasian eite lakah hong om hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah a lungdam huai mahmah hi. Jesu pen Emmanuel kici ding hi ci-in ah a suah khit phet a, a Emmanuel pen a bei hi peuhmah lo. Dena ka gen bang, lungdam bawl i cih Emmanuel pen tua Jesu muh theih, lawn theih a, leitungah a om sung teng pen Emmanuel ahi ve. Mate, eite tawh omkhawm. Tua khit ciangin ah vantungah a kah ciangin ah ama i Kha Siangtho tawh ompihna hi a, leitung taksa bangin ah ompihna hi nawn lo ahi ve maw. In ah i gen nop penpen ah Emmanuel ci-in ah tuni-in ah eite adingin ah amah pen hong kipiakhia in ah eite mihing mah bangin ah hong piang hi. The Daily Bread mate, tua sungah bang ci hiam cih leh, mi khat in ah kawlgit no hon khat mu ahi ve maw. An pia in ah, ithuai sa lua in ah, tuate pen aman lawnglawng nuam e maw, lawnglawng nuam in ah, khoih nuam in ah, va pai leh, batu khe va khute dan ahi ve. Va pai leng pen hong lau in ah leng zel. La it mahmah, bangci ngaihsut a hiam cih leh, hih kawlgitte tawh kilawm ta in ah nuamtaka om thei a, ka itna le ka deihsaknate maw, amaute tungah a lak thei ding bang hi leng, a lampi omsun pen amaute bangin a suak leng pen amau tawh kilawm ta thei ding ka hi ve maw cih pen ngaihsun hi ci ve maw. Tua dan lian mah in ah i Pasian in ah hih maitang kituah nadingin ah hi thei lo ahih manin ah mihing bangin ah a niam pen in ah amah pen leitungah hong pai hi. Christmas i cih in ah mate, a thu tampi tak om inteh, ahi hangin ah tuni-in ah a thu laigilpi in ah bang hiam cih leh, Pasian i itna a thukzia tuni-in ah gen nuam hi ing ei. Hong bawlpa Pasian ngiat pen a bawlte bangin ah hong pai a, nang le kei i sih nadingah ama i taksa mawh nei het lo khat pen mawhna khempeuh pua dingin ah Pasian in ah a tapa pen tua ah hong guan a, hong suahna hi. Bangzah takin ah lungdam huai hiam? Topa'n minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Ei, ka mite, hih bang mawk eite, gumkhia ning ei ci dingin ah vantung panin ah a tokhompi nusia in ah kumpi za mah in ah amah hong paisuk in ah, ei, huate, mate, no gupkhiatna na na ngah vo le, no teng na mawhna hong maisak ung e, nang tua ci ei, tua ci ei hong cisuk le zong pen ahi thei lua gupkhiatna. Hi mah leh amah in ah kiniamkhiatnate zang a, Satan tawh a ziau hong kibang het lo hi ei mate. Satan in ah Isaiah 14 sung i et ciangin ah, kei in ah mualsang tungah ka kah ding a, a sang pen aksite tungah, vantung mite tungah ka kah ding a, sang penpa bangin ah tuate tungah tokhom tungah ka tu ding hi, ci-a kiphatsakna tawh, kiletsakna tawh Pasian a batnopna tungtawnin ah amah pen kipaikhia hi. Hi mah leh Jesu in ahih leh ama i tokhomte nusia in ah, van tokhomte nusia in ah, a Pasian hihna teng nusia in ah amah pen leitungah a niam pen in ah hong pai a, maw, singlamteh tung nangawn ah sih ding hong teel hi, ci mawk ei. Tua pen hi ei, kei bang thupi ka sak luatna maw. Singlamteh tung nangawn ah sih ding hong teel hi. Sihna mawkmawk phamawh kei mate. Jesu hun laitakin ah singlamteh tunga sihna pen minsiathuai sihna penpen hi a, tua singlamteh tunga a sihna pen tu laitakin ah a lima i et ciangin ah Jesu in ah turban ci-in ah a kawnga, mate, zumselna a puan a kikoih lai hi. Ahi hangin ah a taktak ci leng, ci ve maw, tua hun lai-a migilo, a gilo penpente a kithah ciangin ah singkhuam tungah amau pen tangguak hilhial mah in ah kha in ah tua bangin ah zumna teng bangmah om lo in ah thuak khempeuh maw, zumna khempeuh ahi zongin ah a vekpi in ah thuak in ah tua banga si. Tua hi teh a singlamteh tunga sih ding nangawn hong teel hi. Tua pen hi ei, ute naute, tuni-in ah lungdam bawl i thugil maw. Pasian eite hong piangsak pa mahmah pen a piansak nate bangin ah amah pen hong kineih, hong lut in ah mihing bangin ah Mary i gilpi hong kawm in ah naungek bangin ah hong suak a, a lup nading zong om lo in ah bawngkuang sungah kisial i ci ta ve mate. Bawngkuang sungah kisial, phalbi khuadam lai. Tua khit ciangin ah a khua lama ciah in ah a pa pen letama, letama nasep teng sem. Kum 12 hong pha, hong picin semsem ciangin ah ka hun tung ta ei ci-in ah Pasian nasepna hong sem. Haksatna tampi tak Galilee pine kim teng, mate, vuikhu tamna tengah vui lakah pai a, amah in ah Pasian nasepna tampi tak tua bangin ah nei kawikawi in ah a tawpnate singlamteh tungah si a, a nasepna a man ciangin ah nasep kizozo hi, it is finished ci-in ah, mate, tuate khempeuh pen amah in ah a gualzawhna eite tungah hong lak hi. Ute naute, tu-in ah Jesu suahna bek pen Christmas in ah ngaihsun kei ni. Mate, eite tawh Pasian hong omkhopna kum 33 sunga Pasian Jesu i nasepnate a thakin ah ngaihsun ding hi hang. Nang le kei, ute naute, tuni-in ah na lungsim kongkhak hong in, mate, Jesu hong luahsak in ci-in ah i kihanthawn a, tua leh a luah khinsate bangci ding, a diakdiakin ah ei Adventist-te. Paul in ah bangci, ka nuntak zia bangin ah nungta un ci. I etteh ding pen Jesu i etteh ding hi, ute naute, tuni-in ah. Lungdam bawl. Tua lungdam bawl Jesu in ah ama nuntak sungin ah etteh ding tampi tak hong nei a, ama i nuntakna ah kiniamkhiatna tawh mite a hotkhiat nadingin ah mi mawhneite tawh an nekhawm a, mawhneite tawh omkhawm a, mawhneite tawh lumkhawm a, mawhneite tawh na semkhawm hi. Nang in ah bangci in ah Jesu adingin ah kipia na hiam? A thakin ah i lungngaih dingin ah kisamsa ing. Na lungsung bekah a suaksak hi lo in ah, Topa, hih bang hih zah in ah nang pen leitungah Pasian na hihna nusia in ah mihing bangin ah nong suak a, hih na nasepnate kei in ah bangci dan in ah nang na sem thei ding ka hiam ci-in ah eite in ah a thakin ah ngaihsun ding hi a. Christmas laigil taktak in ah bang hiam cih leh kiniamkhiat taka Pasian a dingah nasepkhiatna hi zaw ding hi ei mate. Tua pen a thakin ah eite in ah i lungsungah ngaihsun ding hi hang. Pasian eite tawh hong omkhopnate eite in ah metbawl ding hi hang. Tuma kum 2000 lai in ah i Pasian pen, Jesu pen, Johan in a gen mah bangin a kipat cil in ah thu om a, thu pen mate mihing hong suak in ah eite tawh hong omkhawm, tua hong omkhawm pen tu in ah vanah om a, hun khat ciangin ah Mangmuhna 21:3 le 4-na i et ciangin ah tua Pasian pen eite tawh hong omkhawm hi ci. A khatveina eite tawh hong omkhop lai in ah mimawhte maisak a, cinate damsak in ah, maw, phakte damsak in ah, tua bangin ah amah in ah na lianpi sem a, vantungah van thak le lei thakah amah tawh khatvei Immanuel ci-in ah eite tawh a taktaka i omkhop ciang zong i dahna khitui teng bei ding a ci ve maw. Sihnate, natnate, a beisa a thuakna khempeuh mangngilh in ah nuntakna thak tawh om ding hi hang. Tua pen Immanuel hi, halleluiah. I mailamah i tuah ding Immanuel, Pasian eite tawh omkhawm hi cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Kei le ute naute, tuni-in ah i gen nop in ah Pasian ta hi khin ing i cih leh na nuntakna ah Pasian a ding bang sem na hiam? Mi tampi takin ah Pasian nasep khawng pastorte a ding hi ci, mate, i ngaihsut khelhna tampi tak om hi. I naseppihte tawh ahi zong, mate, tua khit ciangin ah pawlpi mi khat, khangno khat i hihna tawh Pasian a dingin ah bang sem thei ding ka hiam ci-a ngaihsutna tawh, thungetna tawh ki-ap leng maw, Pasian in ah ei puak zawh tek, ei sep zawh ding tek pen hong pia hi cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. A tawpna ah tangthu lah thuman mate, khat hong gen leng, hih takah Pasian i itna, Pasian hong kipiakna hih teng pan ah kilangsa mahmah ka hih manin ah hih thu pen a tawpna hong gen nuam ing. Hoihtak na ngaihsut le uh teh, Mizote i thu khat hi-in ah, nungak kizuak thu hi maw, hoihtak na na ngai vo. Zingsang nai 3 le a lang kim in ah Vanapa Hall mai-ah mawtaw hoih mahmah khat hong ding ahi ve. Hong ding in ah tua mi dai khipkhep ta, hong ding in ah tuate a hawlpa pen hong, amah smart mahmah papi gol khat hi-in ah tua in ah a mawtaw kongkhak pen hong hong in ah numei khat ci ve maw, numei khat skirt a tom tawh a hot mahmah a kizem khat pen hong kaikhia hi ci ve. Kaikhia in ah kaisuk giap. Tua khit ciang a a van teng lai in ah a van tawh a mai den na suk. Tua teng lungkim nai lo lai in ah a mai pen deihtak a beng lai hi ci. Tua nu zong na sa lua in ah hoih kei, a tuk loh nading a hoih kei. Lawmpan beng suk lai, tuk suk. A tuk suk khit ciangin ah tua pa heh lai hi ci ve. A heh dam thei nai lo ahih teh a tua numeinu pen deihtakin ah a gil sui hi ci ve. A gil a suih ciangah a mai na teng pen na lua in ah, ahi hang a a gil pen na zaw lai teh a gil pen kihum kei, kihum kei in ah tua banga tawlkhat om hi ci ve. Tua pa zong pen a heh tawm dam pian ahih teh a mawtaw tawh a sunga lut in ah deihtaka khak in ah taisan vingveng hi ci ve. Tua nu zong pen nak lah lua kisa, na sa lua in ah, tuate damdam a huih hong dik man in ah, tuate tawm a om a nop pian khit ciangin ah aman phone khat hong set in ah, "Joseph, na man hiam? Vanapa Hall mai-ah om in, om ing, hehpihna tawh hong la in," a cih ciangin ah, "Kei tun ready ing," a cih ciangin ah Joseph bike tawh hong tai hi ci ve. Nai lang khit khawngte Joseph pen bike tawh hong tai in ah, tuate amah bike tawh hong tung ta in ah, "Bangci na hiam?" ci, "Dam ing ei. Ahi hang tu tunga ka customer pa bel sahang bangin ah gilo mahmah hi. Tuak kei mawk ing ei, tu zan bel," ci hi ci ve maw. Tuate aman, "I mah ei maw taw, hehpih huai sam," ci ci in ah, tua tawh bike tawh pua in ah inn ah ciahpih hi ci ve. Inn ah ciah in ah zan nai 2 le lang nai 3 bang hi ta. A nute kiang, "Nute aw, kong hong hon un," a cih ciangin ah a nu in ah hong hon saisai hi ci. "Ka tanu hong cih haksi cia le," ci maw. "Ka tanu hong cih haksi cia le," ci in ah, "Na pa zong lungkham mahmah, na pa zong hua taka thu ngen den ahi ve, amah zong ihmu nai lo, Lai Siangtho sim zel, thu ngen zel hi," ci. "Hi maw," ci. Tua khit ciangin ah, "Ka tanu aw, hih nasepna pen khawl mai ta in, ko zong ihmu thei lo, ka lungsim uh zong nuam thei mahmah lo hi, cikte khawl ding na hiam ci-in ah ngen hi ci ve maw. Tua khit ciangin ah Joseph kiangah, Joseph, nang om na hih teh ka lung uh nuam tuam, nang a kisam banga na huh zel na hih manin ah ci hi mah ei, aunty, kei hih theih hi ciang hi ei, kei na ciah phot ning ei ci-in ah tua bangin ah a ciahsan hi ci ve. Tua nu pen a room ah pai in ah, a mai khawng a hong phiat in ah, a paikhiat ciangin tua papipa i betna teng san in ah, a mai teng pen san ahih teh ah, ka tanu hih banga na thuak cikte khawl ding na hiam ci-in ah a nu le a pa in ah kun kei hi ci maw. Tuate, aman, lungkham kei un, nute aw, va lum un, kei zong lum ta ning ci-in ah lum suk hi ci ve. Lum in ah, a hang in ah a gil zong na sa in ah ihmu thei pha lo hi ci ve. Tua nu pen Maremi hi in ah maw. Maremi hi in ah, tua banga a sep pen kum 3 bang sawt ta ci ve maw. Tuma kum 3 lai in ah amah pen bang hiam cih leh nungak melhoih mahmah, lai la siam, pilna nei khat hi in ah, Pasian ah zong kipia mahmah khat hi ci. In ah a nu le a pate tanu khat neihsun ahi ve. A neihsun uh hi in ah, it mahmah, a pa zong pen papi gol khat, thuman mahmah. Pawlpi ahi zongin ah, khuasung ahi zongin ah, mite i thudot mahmah khat hi ci. A nu zong pen a pasal la zahtak siam, innsung zong pen a hisak sinsen, mi zahtak mahmah innkuan khat hi ci. Amau zong Pasian thu a nuamsa mahmah in ah tua bangin ah om uh a, tua Maremi pen sang kah, university khawng kah in ah, tuate a huh theih teng huh in ah, tua a huh khit ciangin ah, a sang kah kawm khawng a social work khawng mate, tua social group, NGO khawng tawh zong pen kizom in ah nasepna a kisam bangbang in ah huhna nei hi ci. Tua khit ciangin ah graduate buai hong ngah khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, ka tanu aw, na sang zom lai ve, MA bek a cih teh, pa aw, hun ta hi, hih ciang tawh na sem ning, ka nasep nop, ka lungsim ah hong phul pen tam lua hi, tua ahih manin ah na sem mai ning ci, nang bang na sem ding ci, ka khuasung vak phot ning in ah, a kisam bangin ah ka sep ding hong zong ning ci-in ah khuasung vak hi ci ve. Khuasung vak in ah nai 10 le nai 2 kim khawng a Aizawl khuasung ah a vak ciang a numei hoih lo tam mu lua, a lungsim na lua ahih teh ah, tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh a pate kiangah, pate aw, tu-in ah ka lungsim a mi huh ding le hih banga nasep ding pen ka uk mahmah hi in ah, tua ahih manin ah hihte ka mu hi, numei kizuak le zatui khoih tampi tak om, tuate bang ci ding hiam? Tua ahih manin ah zingte a kipanin ah amaute hotkhiatna na ka sem ding hi ci. Bangci sep ding ci. Tuate a zingte numei kizuakte van mate a tawm teng, a hawt theithei teng lei in ah, tua teng tawh a nu le a pa tawh deihtaka thu ngen uh hi ci ve. Thu ngen in ah, tuni a kipanin ah Pasian na sem ding ka tanu Topa hong kepsak in ci-in ah, amah zong tua nitak panin ah a hawt theithei puan teng tawh kithuah in ah, tua numei kizuak le zatui khoihte kiangah va pai in ah, sun a, zan a va ho zel, Pasian thu khawng va genpih, tuate tua dan a va ompih, a kulna giak, a kulna palikten um ahih teh tai, khat veivei ciangin ah thong sung khawng tung. Tua bangin ah om hi ci ve. Tuate inn ah hong ciah zel. Mite in ah hun khat lai-ah a kizang mahmah, a pa ahi zongin ah, a nu ahi zongin ah, pawlpi zahtak mahmah khat pen, nu ei, hih nu hong kizuak ta zen maw ci. Mi in la dong ngam lo. A nung pan a cilsia in ah, hih nidang a a tua ci pen hih bang maizum huai si ci-in ah, mi in ah ama zak khom le a nunglam pan ah deihtakin a gensia uh hi ci ve. Ahi hang a a nu, a pa, a tanu pen inn khat ah thu ngen khawm in ah, amau mi gen teng phamawhsa peuhmah lo in ah, tua bangin ah thu ngen khawm in ah Pasian kiangah ki-ap uh hi ci. In ah ki-ap in ah tua bangin ah na sem toto hi ci ve maw. Na sem in ah, hua taka zatui a zang numeite a kizuak honpi khatte pen zan nai 12, nai 1 khawngte a inn ah ciahpih zel. A tua teng an nesak, a kisap teng pia, thu khawng ngen khawm. A inn sunga bang hih cih mi in thei lo. Ahi hang a a lutpih mi numei hoih lo teng pen mi in a gal pan a mu ahih teh a lamdang sa lua. Hihte inn pen nidang a Pasian thu um a hoih mahmah pen bangci mawk a hiam ci. Nitak khat bang pen ci ve. Sunday nitak khat pen a pa i thugen ding hun hi ta, sermon ding hun hi ta. Pawlpi mite, a tanu hih bang hi a, a kizuak teng a uen a thuat a inn ah om. Hih bangin ah hi thei kei. Amah tuma a pen Pasian tate i cih pen inn sung zong siangthosak ding hi hang, inn sung zong zo ding, tate zong uk zo ding hi hang ci a mate. a pau sensen pa pen a tanu tua banga om hi mawk ahih teh min lamdang sa lua. Tua ni a sermon ni bang pen ci ve, mi tawm bek om hi ci ve. Amah a sermon ding cih thei khol lo ahih teh a tanu i tatzia teng a et uh cianga piangsa mahmah lo ahih teh a sermon ding zong pen mi tawm bek om inah tua teng tawh om hi. Ahi hang amau pen a sunglama lungdamna khat nei ve maw. A sunglama lungdamna khat nei inah a Pasian nasepna uh pen lawp mahmah uh hi ci ve. Tua banginah min a gensia zong inah kim le paam en het lo inah tua banginah na sem uh hi ci. Tua pa inah, tua nu inah, Mariam inah lawm ngaih khat nei ve. A neu tung pana lawm ngaih khat nei inah tua pen Joseph ci inah, Joseph in zong hih na sem kei ve ci teh, hih lo hi, Pasian hong piak hi, sem ding hi. Kiteng ta ni ci, ei, dam inah, tua bel dam inah ka Pasian nasepna zo bang khat lai phot ning ci. Tua banga a sepna pen a lawmpan a muhte zong a lawmpan zong tha ngah, a lawmpa pen sum zong mi khat hi inah, aman bang ci hiam cih leh a sum muh a meti a lang pen tua a ciahpih numei hoih lote mane, numei hoih lote khempeuh i nek ding a kisam bang thauh pan nadingah a lang pen pia hi ci ve. Maw, min zong a Joseph zong pen min zong en niam, a kizuaknu tawh hih banga kizui den ci inah min zong en niam, ahi hangah a simah amau pen lungdam mahmah. Maw, lungdam mahmah inah lungkim mahmah uh hi ci. Tua banginah nasem to pen dena i gen masak tua nitak inah mate, tua ni, tua mun khatah Aizawl khuapu lamah party lian mahmah khat bawl ding hi ci. Tua takah call girl numei nungak melhoih hon khat zong sam uh hi ci. Tua lakah pen khat, tua Maremi i lawmte khat, ama i convert sa ci mai ni maw, tua zong kisam hi ci, kipheih hi ci. Tua nunah tua takah pai ding hi veng, nang na thei nuamna, nong pai nuamna, na theih nadinginah hong pai ve cih teh, e, tua leh hong kithawi le ngai ve maw ci zong, amah zong tua numei kizuakte puan a hawt thei penpen tawh deihtaka kizem inah pai ahi ve. Tua party a va pai hi ci. Party a va pai inah mite nuam taka zu le sa ne inah nuam ziahziah a tuai a tuai a lam inah om inah amah pen ahi a leh jaung khatah maw, kiu khatah om inah tu hi ciat inah mite inah numei hoih lo a mu ahih teh a hong pai in ci a sap ciang zong pen polite takin a nial inah kuaman sam ngam lo inah tua banga om hi thiat hi ci. Ciah hun ta, a ciah ding ciangah Joseph a lawmpa pen sam leng ci leh a kisap luat lo a buaisak nuam lo ahih teh, ei, sam kei mai ning ci, pawi hong man ta. A man cianginah a pawi khampa ahi dena mihaupa mate, tua pan zong pen na na encik mahmah ve, tua nu pen na na ngai pian ahih teh amah a mel zong hoih mahmah ahih man hong kha ning ci hi ci ve. Hong kha ning a cih teh muang lo pian inah a lawmnu tawh, tua leh nong khak dingah leh ka lawmnu tawh hong kha khawm in ci inah tua banginah kikhasak hi ci ve. Kikhasak inah a lawmnu pen kha masa. Kha masa inah tua khit ciang a lawmnu a khak khit cianginah hiah Maremite inah a pai ding cianginah bang ci hiam cih leh driver seat a gei-ah tusak hi ci ve. A mawtaw hawl kawma kawi sawm inah maw, sawk sawm, a sawk sawmte lawmnu pen amah Pasian mi mahmah ahih teh na na ut dek lo. A sawk sawmte a ut dek lo ahih teh a hehsuak a thangpai semsem mun khatah mawtaw khawlsak lam gei-a mawtaw khawlsak inah tua khit cianga kawi sawm inah nap sawm hi ci. Na na ut dek lo inah tua banga a kitom cianginah a thangpai semsem, nang kizuak call girl no khat hih banga nong cih tazen cih pen thangpai lua, a hehsuak lua ahih teh a inn ah zong kha lo ding. A minsiatna penpen vanapa hawl gei-ah khia ding inah mi mai-ah mai zomsak ding ci-a a tua tengah a khia ngiat ahi ve. A khiat teh a hehsuak lua ahih teh a tua numeinu pen bawlsia inah a tawpna teh a deihtaka a suih khit teh a ciahsan ahi ve. Maw, tua pen a thupiang ahi ve maw. Enah tua pen Maremi tua zan zingkhua hong vak ciangin a ci ahi ve. Nu aw, hehpihna tawh hong thosin vua, ka gilna lo ve aw ci-inah amah inah a nute phong hi ci ahi ve. A nu zong patau lua. Amah a tha nem khin. Tua zana pen a nute a buaisak nop loh hanga na sa lo ta. Tua hinah tua pen nute hong tho un a cih cianginah a pa tawh thakhatin a va pai uh hi ci. Ka hih teng na lua hi ci maw, ka hih teng na lua hi ci-inah tua pen a hih teh na na dup inah a gilpeng zong hi kha ding ci-inah na lua ci. Zan, aman zan bup a na thuak khin ahi ve. Hih bang tawh ahi mawk le ci-inah zato a manlang taka tai uh hi ci ahi ve. Zato a manlang taka tai inah tua khit teh zato a a tun uh cianginah zato a ten en inah amah la gim khin mahmah ahi teng ahih teh a gilpeng hi ding hi ci. Khuaiseih siavuante a manlanga sam tua laitaka gim semsem ahih teh ICU a pai, ICU a koih inah tua teng tawh la ki-at man lo, ki-at nai lo. Gim semsem inah siavuanpa tun ma-a a nuntakna hong bei hi ci mawk ahi ve. Tua papipa in ah a gil deihtaka a suih pen a gil peng na na sui tam kha ci mai ni maw. A zan khawng a thei hileh zato a taipa hileh a lap ding a hianga tua zan khat thuak aihte a tua teng in ah i poison hia lutsak ci mai ni maw. A tua teng tawh a hun lap nawn lo hi ci. Tua teng a hong si hi ci mawk ahi ve. Ina min zong hehpih huaisa. A hianga pawlkhat in ah a kizuaknu dana mu. A hianga tua a vui ding ciang ci ve pastor pa, a pa in ah a thu teng amau i Pasian nasepna teng a gen ciang mipi in ah lamdang sa mahmah hi ci ve. Lamdang sa in ah tua khit ciang in ah pastor pa in ah thu a gen ma in ah ci ve maw. Numei a kizuak ngei a khut a khe a bawk kei lai 20 bang pen hong kigual uh in ah tua pen a kuang gei ah hong pai uh ci ve maw. Hong pai in ah bang ciam ci Mare maw nang hih bangin ah nong sihsan a leh ko a dingin ah kuan an hong pia nawn ding, kuan Pasian thu hong hilh nawn ding ahi hiam ci-in ah kap ngekngek uh hi ci ve. Tua hi in ah a kim a pam a sigal teng zong a kap lo khat zong om lo hi ci ve maw. Tua bangin ah amah in ah na sem in ah a nuntakna pia hi ci. A lawmpa Joseph pen in ah zong a lungsim na mahmah in ah zong kiteng man lo a si mate. Tua zawh kha khat ciangin ah a lung zong zuang mahmah in ah bang cih ding ka hiam ci-in ah a han a pai in ah, lawm aw lungkham kei in, na nasepna ka zom ding hi ci hi ci ve. Na nasepna ka zom ding hi ci-in ah songphiat in ah tua ni panin ah a nasep dangte khawl in ah amah zong maw a nasepna zom hi ci. Tua zawh a sawt lo in ah Mariamte kiangah a va pai a leh puansia teng, amah bel pasal, mate, pasal puansia teng tua zu le sa zatui zang dana amah zong kibawl in ah tua banga mi kiangah va pai kawi, Pasian thu gen kawikawi hi ci. Pasian thu gen kawikawi in ah tuate khatvei Mariamte kiangah, maw, a pate kiangah, Mariam pate a lungleng tua a tanu i mante a et laitak vua hong tum hi ci. Ei, nang Joseph la na hia, na puan sesia le bangci dan na hiam a cite aman zong a nasepna teng gen in ah ken Mariam ka lawmnu i nasep ka zom hi ci ve maw. Nang bangci sep na hiam ci in ve ci-in ah tuate a ip panin ah bang thawl khat hong lakhia hi ci ve. Thawl sung a et ciangin ah khuai maw, khuai a gupha mahmahte li le nga bang aman khum mai ve. Khum in ah hihte ka lawmte ka naseppih hi ci ve. Bangci dan maw a cite. Tuate a khut teng pen, a khut tuamnate hong suahkhiat ciangah a khut teng bawk, a khe teng bawk. En ve vua kibang mahmah hi lo a hiam ci ve. Aman tua khuaite dehsak in ah zatui zang mate, tuate dana kibawl ahi ve, kibawl in ah zatui zang hua mun khat ah a omte kiangah va neh in ah tua teng tawh va lumkhawm in ah Pasian thu gen tua bangin ah na sem hi ci mawk hi. Maw, in ah hih thu pen ka sim ciangin ah Christmas i thupitna hong phawksak hi. Telsiam in ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah ute naute, i lungsunga i suahkhiatna pen bangci dan in ah na sem thei ding hiam? Ei a ding bek hi lo a, mi a dingin ah bangci dan in ah phulkhia kik thei ding hiam? Maw. Topa Jesu pen i lungsim sungah hong suak a, Jesu in ah a bawlnate bangin ah amah pen kiniamkhiat in ah tuate a hotkhiat theih nadingin ah, mihing hong hotkhiat theih nadingin ah, mihing mah in ah hong kinei in ah, mihing thuak khempeuh hong thuak a, mawh nei lopi, mawh nei pen bangin ah hong si hi. Tua in ah eite a dingin ah damna hong pia a, den a i cih nungaknu in zong a kizuakte kiangah, a kizuakte bangin ah va pai in ah thu deihtaka a hilh ciangin ah honpi khat a 20 a sim pen amah in ah honkhia zo in ah Jesu angah amau teng ciahpih hi. Ute naute, tuni in ah i Christmas pen 25 ah beisak kei ni. Tukum sung a kik Christmas ciang ci mai ni maw? Tua sungin ah Topa aw, bangteng sem thei ding ka hiam? Nang a dingin ah ka nuntakna bangteng zang thei ding ka hiam cih mate eite in ah a thakin ah lungngai ding hiam? Ka lungsim a om bang om hiam cih leh, kum thak teh ka lawmnu tawh ei innkuan thupi dingin ah Joshua a lian 24 a neu 15na, kei le ka innkuanpihte ahih leh Topa na ka sem ding uh hi. Halleluiah. Tua thupi in ah nei ni cih pen ka lungsim ah hong lian mahmah hi maw. Ute naute, tuni in ah i sep theihna mi khempeuh in ah sep theih nei tek hi hang ei. Pastorte sep theih a tuam om inteh, upate sep theih a tuam om inteh, khangnote sep theih tampi tak om ding hi ei, ute naute. Biakinn ah Pasian a phawk lo khat, biakinn a tung zo lo khat, biakinn a tung ngam lo khat nong paipih bek zong pen tuni in ah Pasian nasepna hi. Halleluiah. Pasian thu a lunggulh a, a om khat nong tonpih a, siate tawh Pasian thu a kikupna bek zong pen nang pen Andrew dana mi tampi Jesu kianga a tunpih na na hihna maw. Tuni-in ah i sep theih khat tek om hi. Tua nungaknu in a sep theih penpen a nuntakna pia in ah a sepna pen Jesu in ah mi banga hong pianna mah bangin ah migilo pen mite in nawh pampaih, numei kizuak zatui zangte, mi et neu pampaih pen bangah a kibawlna tungtawn ah mi tampi honkhia hi, ute naute. Tua bang lianin zong eite ci kei ni, ahih hangin ah Pasian thu tuiduh dangtaka omte, tuni-in ah hotkhiat ding le huh ding kisam mi tampi tak om ding ahih manin ah Topa nang a dingin ah bang sem thei ding ka hiam cih lungsim tawh tuni-in ah eite in ah Christmas te zang ding hi hang cih tuni-in hong gen nuam ing. A za a ngai tate khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Kei le thungetna, tawpna thungetna nei ni. Halleluiah, vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Tuni-in ah Topa Pasian, kumpi tokhom nusia in ah, mihing bangin ah a zaniam pen ah Topa, nong pianna, nong kipiakkhiatnate tungtawn in ah Topa, kote tawntung nuntakna ngah a, nangmah i kiniamkhiatna in ah Topa Pasian, na tokhom tungah na tunkik mah bangin ah tuni-in ah, aw ka Pasian, na tanote lungsim kiniamkhiatna tawh na na ka sep theihna un ah na tanote khat ciat nangman thupha hong piaksak ta in. Ka hih theih penpen uh Topa Pasian aw, ka lungsim vuah Topa nangman hong thaksuahsak a, tukum sung Topa Pasian aw, 2021 kum thak sung mahmah zong nangmah a dingin ah Topa Pasian aw, semkhia a, Topa, lungdam bawl a Topa, nangmah i thulaigil, nangmah kiniamkhiat a nong hotkhiatna tungtawn in ah kote a kisam zaw, a niam zawte ahi zongin ah Topa, ka hotkhiat theihna un ah, kiniamkhiatna tawh nangmah na ka sep theihna un ah na Kha Siangtho in mimal khat ciat Topa thupha hong pia ta in, nangman hong ompih ta in. Na thu tuni-in ah a za a ngai na tanote khempeuh in ah nangma na bangci bangin ah sem thei ding ka hiam? Topa aw, kiniamkhiatnate, ka kisapnate Topa Pasian, nangman hong guan in ci-a nangma kiangah a thak a ki-ap a, Topa Pasian aw, nangma a dingin ah ka hih theih zah un ah a sem a bawl thei dingin ah mimal khat ciat ka lungsim sung uah nong suak khit ciangin ah ka sep ka bawlna, ka nuntakna uah Topa Pasian aw, gamtatkhiatna tawh nangmah a dingin ah mapang thei dingin ah mimal khat ciat Topa nangman thupha hong piaksak ta in. A masa a nong paina Topa Pasian kiniamkhiatnate, tuni-in ah Topa Pasian aw, ka phawk mah bang un ah a nih veina nong pai ciangin ah Topa, kumpi banga nong paina dingte Topa Pasian, kote in ah mangngilh bawl lo in ah Topa Pasian aw, tua a dingin ah paubang lo nuntakna tuni-in ah Topa, nangmah in hong huhna tungtawn in ah Topa, a nei thei dingin ah kiniamkhiatna le tuni-in ah Topa, mawhnate taisan a ka nuntakna uah Topa Pasian aw, nangmah lian pen a Topa, nangman nong makaih nangin ah nangmah khut sungah kong ki-ap uh hi. Lungdam ung ei Topa Pasian, na tate khempeuh a thakin ah thupha hong pia a, nangmah a dingin ah ka nuntakna, ka hunte uh Topa, na minthan nang, na gamzai nangin ah a zang thei tek dingin ah thupha nong piak nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam ei le.